Zaangfahnak ten lamkaltu dal thumnak caang khatnak in caang hranak kha van kan kah piak tuah law thangpin kan van rel tuah lai. Kha hmun khat rel tuah usih. Nikhat cu zanlei suimilam pathum thlacam caan ah khin Peter le Johan cu biaknak inn ah khan an hung kal. Khika ah kutka dawh timi kha khan a chuahka tein a ke a beimi pakhat kha a rak um. Biakinn i a kalmi hna kha tangka a hal khawh hna nakhnga amah cu nifate in cu kutka ah cun a puak in an hei puak tawn. Peter le Johan cu an lu kha a hmuh hna tikah thil ṭhenh a hal hna. Amah cu dengteo in an vun zoh i Peter nih a vun thawh i, "Hun kan zoh," tiah a ti. Cucaah zeimaw an ka pek rua lai ti kha a hon i ruahchan i ṭhep loin a hon zoh hna. Cun Peter nih a thawh i, "Sui le ngun zeihmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi cu kan pek lai. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti," tiah a ti. Cun orhlei kut khan a vun thawh i a dirter. Chikkhat te ah khin mipa cu a ke a feng beu hna cu an hung ṭhawng i a tho duak i a dir i aa chok. Cun an sinah cun biakinn chungah khan a lut i aa chok i a per a choi i Pathian kha a thangṭhat. Mi zapi nih khan aa chawh i Pathian a thangṭhat kha an hmuh. Cun amah cu kutka dawh i a ṭhu tawnmi awkhlawhpa a si kha an hngalh tikah a cung i a tlungmi kong ah khan an khuaruah a har i an lung zong a arter dih. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Zei bantuk dirhmun hmanh in ra u law Bawipa sin nan rat ahcun nan pet nan choi ṭhan kho ko lai. Sazuk bantukin nan khul a rang ṭhan lai. Chindeih bantukin nan ṭhawng ṭhan lai. Zeicahtiah cun Thiang Thlarau rianṭuannak cu zeihmanh nih a tei khawh lomi kha si. Zeicah Thiang Thlarau timi cu Pathian pei si cu. Pathian rianṭuannak Sermi vialte hi Pathian kut neh an si. Sermi thil cu a sertu nak a ṭhawng deuh bal lo cu. Cucaah cun zeizong vialte a ser i a cu a sermi thil vialte cungah nawl ngeihnak tling a ngeimi kan Pathian nih mithmuh in a rak kan umpi tawnmi Jesuh Fapa Pathian nih mithmuh in a kan umpi. Vancung i a kai hlan ah ka pa nih bia an kamh cang hna bantukin ka va kal lai i ka pa sinah ka va hin piak hna lai i bawmtu rak thlah lai timi cu Pentecost ni ah khuaruahhar taktak in zumtu hna sinah a tlung i nihin ah hin Pentecost ni a si ve. Mei na 19 Pentecost ni nihin hi a si ve. Cucaah cun kan mit in kan hmu lo. Peter zong nih a hmu lo. Aw lawnglawng kha theih. Thlitu hrangmi aw bantuk kha an theih. An van hmuhmi cu lei bantuk a simi meite an hmuh cu ni seh tongh duahmah hna. An nunning aa thleng dih. Nihin ah hin cu Thiang Thlarau nih cun kan tawng hram seh ti te kha Bawipa sin ah thla kan cam lai. Pathian Bawipa na min thangṭha um ko seh. Na Thiang Thlarau kan sinah rak thlah hlah law hi vawlei cung hi ṭhihphannak in kan khahnak hmun si hnga. Lilennak in kan khahnak hmun a si hnga. Ṭahnak, ngaihchiatnak, mittlaknak chungah kan i bual peng hnga. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih i kan mit a auter i kan hmaan khua a theihter i kan thinlung in na kan timhtuah piakmi thil kong kan hoi hmuh khawhnak hi Thiang Thlarau thawngin a si. Nihin ah hin Pentecost ni a si bantukin kannih kan fimnak caah cun na Thiang Thlarau rong si ko seh. Kannih kan hna khua theihnak cu nangmah na aw thawng theihnak ah Thiang Thlarau rong si ko seh. Nangmah kan in herh bik. Zeidang thil vialte hmat kan ta siseh law nangmah kan in ngeih lo ahcun pokpalawng an si dih caah nangmah kan in ngeih khawh hnganak ding caah fim a kan chimtu le a kan hmuhtertu le a kan zumh khotertu cu nangmah rong sa dingin kan in sawm ṭhan. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cacawn nihnih ni kha Denton Baptist Association Executive Committee meeting ah Aubrey timi khua ah khin khong kaltak Denton in tlawmpal va kal rih ke va si. 380 in a cung deuh kan si. Cuka hmun ah cun Southern Baptist Convention i President Southern Baptist Convention timi cu convention nganpi si cuai. A cu i President a ṭuanmi Reverend Dr. Bob Barber timi nih bia a kan ruah. Thazaang a kan pek. Ruah lo piah Kawlram kong a chim. Kawlram kong theng a chim lai timi cu a ruah awk ka theih lo. Thongkhat zariat le kum 13 ah Adoniram Judson cu Boston khua in a rak i thawi. An hin bantukin hika hin Panama Canal khi rak um rih lo cu ei. Cucaah cun Boston lei in Europe lei in Africa kha ke a taw le van hel vai zong um rih lo cu Suez Canal zong khi Suez Suez tu miang Suez tu miang kan ti miang khi a rak um rih lo caah Africa zong khi a hel in puanzar lawng cun dakaw van hel thluahmah ko cu aa tinhnak cu India a si. India cu a va phan i Adoniram Judson cu Mirang nih India an rak luh hnu si cang tikah England ram i Baptist pawl nih nan nih America cu kan kanmah kan hmun kan hmah rian nan ṭuan kho lo tiah an rak ti. A biapi te India ram i Baptist missionary cu William Carey ti si. William Carey nih khan a Adonai ram zei si zong ah hika hi cu kanmah kan hmun kan hma si cang i ka dang ah va ṭuan ko tiah ti. Aw zeiti awk ṭha hlah tiah lungnuam lo ngai tein Indian a chuak. Kalakattan a chuak. A chuak i Oh, William Carey nih i hika cu keimah nih ka ṭuan ko lai a ti. Zei si zongah kan Pathian aa khat ko i tiah atu Bingala pin le aw khan a kal le aa tinhnak cu Pinang khua si. Kalakatan aa thawh i Pinang lei ka kal a ti i thli nih chemmi lawng kan ti ai hrat cu aa tinh lonak reng kun khua tu ah a hong chuak. Rengkun khua timi kha a daw nai ram san nih han a thei hrim rak thei bal lo. Asinain Pathian nih a rak theih. Hallelujah. Amah aa tinhnak kha pinang a si. Asinain Pathian nih a kalternak kha Kawlram si. Kawlram a hung phat ahcun Rengkun khua phan ahcun Rengkun cu a cuah cu khua nganpi zong si rih lo cu. Tlakrawh inn zong um lomi rua inn deuh lawng te le furpi ah nawncek khuk tiang zeicahtiah cawleng an hman tikah a lam paoh cu fur chungah cun nawncek si ko cu. A kha kha kawṭhal vong phan ah leining leining khu kawṭhal ah torcheng fur caan ah nawncek raifat zawtnak a ti ti awk ṭhalo a cu ah cu kuinai si zong um lo. Raifat zawtnak an inn zong ah inn car si ko. A dammi an va dam i a thimi zazat. A cuka hmun ah cun rian a ṭuan i a donghnak ah cun Phuro phaya bah ci ro hei ti hrawng chan a hung phanh tikah khan England nih Tanintari dai hrawng le Zakhain ram hrawng an van luh tik le thlanglei hrawng Mirang an rak luh ralkap an rak luh cuahmah tikah khan Kawl siangpahrang nih a dawn ni ram san cu a zoh i Kawl siangpahrang le tlangbawi pawl nih khan aho hoi dah England holh a zei hoi dah England holh hoi dah American holh American English le British English kha Kawl siangpahrang nih ka thleidang kho ti lo. Mah tikah khan ah hi pa hi kan ram Mirang nih i lak duh ah an rak thlah chungmi pei si ko hi tiah a hmuh sual tikah a ti ti awk ṭhalo in a hrem thong ah thlak a ling te le thoi hna thlai Makha lio ah khan thonginn chungah a nupi nih Anne nih rawl a chan ah hin catialnak fawngcin phen te catlap macu chung cun ka thong a tlak bu hrawng te cun atu Kawl Bible ca timi khi cati cun ka rak leh cu. Thong a tlak hlan zongah Rangoon in pi ah thawngtha bia chim ding ah va kal. Zei ruang ah tiah cun khika hrawng khi Buddhist a si lomi kanmah Chin miphun pi hrawng Taye Awnglan hrawng kha an rak tam tikah Buddhist sin i Jesuh Khrih thawngtha bia chim timi cu a har tuk ve cu. Kum tampi Buddhist biaknak cu an um tikah Kawl biaknak cu a thuk ngai ve. Biaknak pipa si ve. Kha tikah pi lei ah a kal i thawngṭha bia chim a chim khawh tawk. Holh an i theih lomi kha a lung ning in thawngṭha bia cu chim thiam lo, chim kho lo. Kawl holh a cawng pah. A cawn chommi te cun thawngṭha bia te cu chim pah. Khatlei khel ah Bible ca te cu he leh pah. Cacawn ne hnih nih Southern Baptist Convention nih president a ṭuanmi nih a chim duhmi cu hmunkhat te i rian kan van ṭuan tikah a langh lonak kan theih bal lonak hmun tiang te hna zong kha dakaw hmunkhat rian kan ṭuannak nih kha a va phanh khawh cu Kawlram kan rak thei lo asinain Minung nih kan i tinhmi cu hmun dang a si nain Pathian nih a ṭha deuhmi ah ram a rak hruai i hika han ṭuan ko tiah Pathian nih a rak kuat i cucaah cun an hin ah vawlei cungah hin America Baptist tam biknak a si. A pahnihnak ah Brazil a si i a pathumnak ah Kawlram a si. Kawlram khi tluk hi Baptist ṭhawng ngai an um hanak ding caah khin hmunkhat te ah rian kan rak ṭuanṭinak a theipar te kha a dawni ram san cu a thlan hmat a um lo e ti a hmaan ma si cu a nupi thi munpi ne atu ngol mei hoi lo na khen sese ceih khami um mi ceih khami pawng ah do en chan vui cu A nupi thih hnu ah cun a celh ti lo i si va i thlop bul ta ko lang tiah Rangoon ah a chuak i Rangoon an von lonh Yangkung mit an von lonh kaplipin le tinak an phanh ah khin rakawh thaw cat cu a thaw cal hlan ah kha zaangfahnak ten Khua phanh hlan i ka thih siah cun ka ruak hi ka thaw ca sin bakah ti chungah rak thla te ko ti ta hna. Khika khi khoika zawn set ah hin dah kan sa hmasa bik Kawlram i thawngtha bia chim hmasa bik a daw ni ram san nih khoika zawn set khin dah an thlak ti kan thei lo nain Kapli Sea of Bataman Sea of Bataman Bataman Sea ah chungah khin a ruak cu an thlak tak ko cu. Ma cucu kan pupa nih chim cun Adoni ram san nih thlaici a rak tuhmi tete kha an hin ni kanmah nih kan hmuh bantuk in rak hmu ta manh seh law zeitluk in dah hoi i lawmh hnga ee ti. Nihin ah hin Kan hnulei zarh sakam le thawng biachim kha hlan ah khan Pentecost ni thil a cangmi cu ka chim cang i ani he tlawmpal te a cunglei deuh ah kan kai lai. Hlan lio minung hna nih i rian an ṭuannak ah hin Peter zong nih Bible cauk i ken ding ngei lo cu. Paul zong nih Bible cauk i ken ding ngei lo cu. Jesuh kong an theihmi te kha dakaw a hmun kip ah an phuan cu. Theology zong tampi phuan ding an ngei lo. An chimmi cu nan rak thlaimi misual hna nan rak thlai ṭimi Nazareth Jesuh kha Pathian fapa dakaw si. Kan thah nan ti kan vui nan ti nan thihnak in a tho ṭhan dakaw a nung ṭhan dakaw a hmuh hrim rawk kan hmuh cu. Cucaah cu teinak te thihnak teitu a si ti te kha an hman an phannak hmun paoh ah an chim ko. Zum u, mah Bawipa cu zum u, thihnak teitu bawi a si ti te kha an chim ko. Theology tampi khi an rak chimmi si lo. Kanmah Laitlang zongah Reverend Sang Fen, Reverend Van Lo, Reverend Nawl Tling, Reverend Sang Ling, Sang Ling, Sang Fen, Van Lo, Nawl Tling hi pali hi kanmah Zokhua peng ah Sang Fen cu mi ṭhawng ṭha bik si lo cu ngakṭah fate dok si cu. Sangling zong cu sangpi chung a si ko zongah anmah a hringtu hna cu Halkha minthang zong kan rak si hlei lo cu. Vanlo zong cu Sihmuh khuami si Thlantlang peng ah Sihmuh khua timi cu khong an bik zong si lo cu. Mi ei peng ah Reverend Nawl Tling zong cu a ṭhawng ṭha bik mi chungkhar zong in a chuak mi si hlei lo cu. Pathian nih a van thim ve hna i asinain thawngṭha bia te an chim ahhin Bible cauk rak i ken ding an ngei lo. Annih nih an i kenmi cu an thinlung chungah a ummi Thiang Thlarau nih a chimh ve mi na Jesuh Khrih kong te an theih tuk te an phanhnak hmun i va chim ka si ko. An rak i zul lengmang an no lio hoi hna cun an rak i zul hna i Zokhua Reverend Sang Fen nih paihnak a um i paihbual a co tiang kan thei bal lo cu. Reverend Sang Fen a pa zong paṭhawng rak si zong kan thei bal lo. Kha lio ah cun Laiphung um lawng te an rak si tikah khuachung luh te hna kha an rak kham hna. Phung an kan phung an hrawh lai, kan Lai phung an hrawh lai tiah hauka te hna an rak kham hna. Cu ahcun paih an zuam hna i kan i pai lai. Nan kan tei ahcun nan duhmi nan chim lai hei ti hrawng kha an phanhnak hmun poah ah iai an ti ve ko. Kirnak nakin cu kan i pai ko lai. Pathian nih a kan dirkamh lai kan tei ko hna lai ti kha an zumh chih ve. Hniarlawn ah paṭhawng paih ṭhawng ṭhawng tampi in um bu ah aho nih nawl tling timi cu a ṭhawng tiah paih ah a min chim balmi si lo. Reverend Van Lo hoi hna cu mi hme nawn te si. Kan pu Reverend Sang Fen a celh ti lo lio ah hin a ṭhiang ṭhunh te he kan pu Van Lo cu a ni chiar te he a ra. Bia an i ruah ah hin ngakchia biaruah bantukin a zei le zei khi an tuan bia ṭhing tete cun chim i an rawl a ṭam tuk i tuk i mongkolong kung te hna an kai i mongkolong kung a hei mi nih arfung in a sawh hna nak te hna ka an chim ṭhan i thideng te khin tar tete an si hnu cun ni ko an no lio te thawngṭha bia an rak chim lio hrawng an tonmi kha Paih an zuamnak hna khua paohpaoh ah khuazei khua hmanh nih an tei hna lo. Hallelujah! Mah ca cun dakaw Reverend Sang Fen Jubilee lio ah khan Pu Zo Mawng nih hla phuahmi um i a cu ahcun Reverend Sang Ling nih a rak chimmi Sang Fen zaangṭha chuak cang pei a hong chuak cang nangmah hong chuak cang ti nak te hna hla an rak phuahmi rak si cu. Bawipa nih thawngṭha bia chimnak a onh hnganak ding hna caah cun paih kong zong hmanh ahcun dawkaw Pathian nih a rak dirkamh hna cu. Hallelujah. Bawipa nih chimnak caan onh a duh hna tikah khoika hmai paih bual a co bal te kan theih lomi hna dawkaw an phanhnak khua kip i paih an zuam hna tikah an tei ko hna cu. An tei hna cun Laimi miphun na kan si ve na ka tei ahcun na vai na duhmi paoh ka tuah ko lai ti ahcun paih an tei ve hna i thawng an chimmi thawng bia kha an ngai taktak ve ko. Khuaruahhar simi cu Reverend Nawl Tling nih Reverend Sang Fen cu ka u ka rat hnawh ko a ti. Bia cah. Hlan lio ah cun atu bantukin lam le sul a rak um lo caah mi pakhat khat a tek leng deuhmi thlah zau in an rak i kawhter hna cu. Makhasi Reverend Nawl Tling nih khan Reverend Sang Fen kha zaangfahnak tein ka u ka rat hnawh ko ti. Zeidah si hnga tiah a va leng hnawh ve. A va leng hnawh ve i pakhat pa a paw hi a hmai a hma a hma a hmai a ril a lang cangmi a cuar a um ti lo a cuar le a ril lakkar zong a pem cang i hiti zoh ah a ril a lang cangmi ih zong ah banhlan hnah cung te lawng ah it kho cate cun a lin tuk rua banhlan hnah cung te lawng ah it cangmi a thih le thi ṭung lo a hma le a hnai zoh ah ṭihnung si sizung le a um lo. Reverend Sang Fen a phanh lai ah a cupa nih cun mang a manh ti si. Mang a manh i hi Reverend Sang Fen cu vong phan ve. A hma zawn te cu a kut tisan i ṭawl zau in a kut te khan hiti hin a hmeh piak i thla cam piak. A zapei tein a ril a danghnak zawn te cu a hmeh i thla cam piak. Thla a cam khawh sinah khan mizaw nih cun midam lo nih cun sau ka dam lai e na ron lai thla na ka cam piak lai hi ka mang in ka hmuh cia e ka mang ah thil rang ding deng te aa hrukmi nih arti te a rak i ken arti te cu khuaizau in ka hma hi a ka ṭawl piak e nangmah nih i thla na rong ka camh lai mi hi ka mang ah Pathian nih a ka hmuhter e cu tluk i a ril zong a lang cangmi cu a hmatnak cu vong chorh von chorh vong chorh von chorh ko zarhkhat fai ah chilh dih an ti. Zoh law cate hna cu aho rianṭuannak dah si? Thiang Thlarau rak si cu. Aho dah thil rang tein ron i hruk i arti pum te rung khuai zau in kam ha rong control piak timi cu Thiang Thlarau si lo aho dah si lai? Amang ah dawkaw aa langh cu. Thiang Thlarau nih damnak par kha na kut beng piak tu. Europe ram ah cangmi si lo cu. Khoika hmanh cangmi si lo cu. Kanmah kan peng kan tlang chung bak i khuaruahhar thil Pathian nih rak tuahmi dong si cu. Cucaah cun Pathian khuaruahhar thil tinak hi nihin ah a lang ti maw lang ti lo maw timi kha kan buai awk si lo. Bawipa a komi hna nih Bawipa nih an kawhnak aw cu a leh zungzal. Adoniram Chatsan nih thla aa cam chih i India panh. Bawipa nih a theihpiak ko. Ka fa hika na nakin khika khi thawng bia chim pakhat hmanh an lut rih lonak a si tiah Pathian tu nih a program kha a herh deuhnak a mongh si cu. Mah caah cun kannih i kan rian cu kan sinah zungzal in zungzal umpitu dingah ron thlahmi Thiang Thlarau kan sin bak ah hin a um ti kha Bible nih kan cawnpiakmi a si. A cu Thiang Thlarau cu uico kan hram i a ṭhumi bang to sawhsawh dingah Pathian nih ron thlahmi si lo cu. Bawmtu ah dakaw thlah cu. Hallelujah! Zungzal in kanmah bawmh ding ah khan dakaw Thiang Thlarau Pathian kan sinah cu um cu. A rong to sawhsawh ding. Voikhat Pakhat nu nih an pa kha kha thing ka va phorh ta lai nang nau he rak zoh a ti. E e kha va phor ko hei ti ko milung khat phor si theo lai cu ma kha kha hlan lio lai in kan ti cu ngakchia tlaknak kham nu yong kha va um lo. Valon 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 ko fate cu cakong tiah inn leng cu vang tlai a lu kuai phuk. A nu tlun tikah cun ngakchia zei thei lo te mi ti a lu rak kuai tikah ziah nau rak zoh te ṭha te kan ti ko mi ṭha te man rak zoh lo zoh na ka ti ka zoh ko a tlak lio tiang ka hmuh ko a tlak lio tiang kong te tlak lio ka hmuh ko. Maka bantuk nau zohtu ding bantuk ah khan Thiang Thlarau cu Pa Pathian nih a run thlah mi si lo cu. A ka bantuk pa bantuk fa zoh kha zoh na ka ti ka zoh ko te maw valon valon ko kong te tlak zong ka hmuh ko cu ka zoh ko te. Thiang Thlarau kan sin i Pa nih a run thlah tikah hin nangmah aan bawmh tikah Bawipa lianngan sunparnak aa phuang khotu si dingah dawkaw bawmh an duh cu. Nifatin te kan pawcawmnak ca menmen hrawng hmanh ka si lo. Zumtu kan sinak hi a theipar ter a duh. Pentecost nih a vong dih le cangka in Peter le Johan cu Jew miphun nih nikhat ah voi thum punghman ten ni thla cam hna. Muslim hi nikhat ah voi nga thlan cam. Cu miphun tu cu nikhat ah voi thum. Nazi pariat dan ah cu pawl cu thlan cam. Thlacam caan, nazi pathum thlacam caan ah biakinn ah an hung kal te. Biakinn timi cu Jerusalem khuakawr chung pi a dor um si cu. A cu ka hmun ah cun beautiful gate timi beautiful gate mi cu a innka pi kha a dawh taktak ca beautiful gate timi kha si lo. A min a si. Chindeih gate ti zong a um. Beautiful kut ka dawh ti zong a um. A phunphun in Jerusalem Vanpang cu khi luhnak innka kha tampi um ko maka kha tak ti lo cu keih timi kha hi kutka sawhsawh khi si loin luhnak si. Maka ka i thlacammi duh i biakinn thlacam duh i a ra tawnmi hna tal nih hi sakhat sa hnih hrawng pe tawn hna seh tiah a chuah ka i a zengmi pa kha zing chim te he ahote chung nih kan hoi cawi hnga. Macuka te ah cun a awlnak chim ahcun tarawng sa te in ṭuan in aa cawmmi te kho. Zeitik hmanh ah a feng beu a ṭhat lo caah amah te a dir kho lomi. A cu ka kut ka hram te i kut dawh te i paw aa cawmmi. Khakha Johan le Peter an vong luh tikah khan ah hi hna hi pakhat khat tal pek ding an ngei hnga maw ti phun khan a hon zoh hna tikah anih nih a halmi hna cu phaisa sa khat sa hnih kha si. Peter nih Peter le Johan nih cun an von zoh te dang teu ten kha hon kan zoh tuah. Sui le ngun pek ding kan nin ngei lo. Sihmanhsehlaw Nazareth Jesuh min in tho kan in ti a van ti. Peter nih a ban in a van hnuh tikah cun a zei tikah a feng beu a ilmi le hi feng beu a lo lomi zei tikah an hon i samh zei tikah an hong that ti theih lo ah an von thawh sin ahcun Pentecost ni a tlami thlarau rianṭuannak kapak sin a va fanh pe tikah Zeitik hmanh a dir kho lomi a dir kho cang. Hallelujah. Zeitik hmanh a lam bal lomi a lam thluahmah cang. Peter ṭhawnnak si lo cu. Johan ṭhawnnak si lo cu. Peter le Johan sinah a ummi Thiang Thlarau nih Peter nunnak le Johan nunnak a thlum a al in a van hman i aho min in ram kha dam Nazareth khuami Jesuh min in dam kan in ti. Nihin ah hin nangmah na damnak keimah ka damnak sui in kan kawl ṭheo tawn i sui le ngun nih damnak a chuahpi mi cu um pah hnih khat ko. Asinain damnak tling timi cu ahohmanh nih an hmu kho lo. Nai zong ah ka chim cang kha. Ani hin ah America ram chung lawng si loin vawleicung pumpi ah a rum bik timi Elon Musk cu hi kan thlangka te ah Austin khua a um. Billion lawng ten 300 deng te ngei cang tu hi. Billion pakhat cu million thongkhat a si. Cucaah cun Elon Musk hi a ngeihmi phaisa cu kan nih cun rel cawk lo hoi ti lo kan ṭha. A si kun ah lungretheihnak a ngei lo maw? A ngei ko. A lungre a theih cha cun dah Tyson sa company pi cu sandah a piah i minthang nih sandah piah ai hrat kan nih cu Elon Musk nih Tyson company boycott a tuah i atu ah hin million 500 Tyson cu an sung cang cu. Ani a ṭhawnnak cu Tyson company cha cun sungh zatlaknak. Vawlei ngaihchiah nih hin nih hin taksa damnak a chuahpi men lai. A culawng cu lo cu. Thinlung damnak a biapi taktak cu. Thlarau damnak biapi taktak cu. Thlarau damnak kong cu si dawr khua zeihmanh a va cawk ṭha lo. Si pakhat lawnglawng um. Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih nih kan ca a khuaimi a sa le a thisen kha kan nih vialte kan damnak a si. Acu Jesuh Khrih a cohlangmi paohpaoh nih Thiang Thlarau na theih lo ti khan na sin ah rak um ziar ko. Voi tampi cu Thiang Thlarau nih umpimi kan si. Kan chung zongah Thiang Thlarau um ko ko ko. Kan theih tawn lo cu. A poi taktak cu. Kan theih lo kha a poinak cu kan hna ngam lo cu. Na hna a ngam lo ahcun na thinlung a dam kho lai lo. Na hna a ngam hnganak ding cha cun Jesuh Khrih nih a Thiang Thlarau bakin umpimi ka si ti kha anin in i fiang cio si ti kan duh hna. A chuahkan a zengmi a dam. A tak ti lo ah nangmah le keimah ong thlarau in chuahkan a zengmi lawng te pe kan si ko cu. Hi mah cha cun minung hi judgmental ti si mi nih an tuahmi hi a ṭhatnak lei hrawng te hmuh thiamnak nakin ai ma cu ti cu na khuan sa ka ti khin mi khi tam ngai. Cucaah cun keimah le vanvan nu zong nu le va kan si. Nu le va hmanh Pathian kan hmuh ning aa lo dih lai lo. Vanvan nu le Pathian an i pehtlaih ning le keimah le Pathian kan i pehtlaih ning le ka fale nih Pathian an sin an i pehtlaih ning kha aa khat kho lai lo. Kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak ning ah khan fek te tun i pehtlai cio ko sih. Hallelujah. Khi cu hi capo biatak in khoi chim tawn. Kan biakinn hoi na hi hi praise and worship tui taktak an kan sak piak ko kan rak chuak ko lo hi razi zang tau he tiah lan kun hler tau cawlcangh timi cu dam midam mi lawng ko cawlcangh khawh si cu cawlcanghnak nih ko exercise nih ko damnak cu chuahpi chin cu kan thutnak hmun i kan rak thut zungzal ko kha nan sia rem ko kha cu poi ka ti lo. Hla tu in kan sak piak cu ka zong hen Bawipa hmai an ran Bawipa cu nan kut thlir u la maw? Thingṭopi bang i tui taktak kan sakpi zong hi ti hrawng i kan sak ah khan cun kan sia rem lo cu serem lo hrawng i kanmah le kanmah kan tha kan larh zau hi ti kan um ahcun hi kan nun hrimhrim rak hning lo cu. Cu si lo i hla tu in kan sak piak ke kan kut zong kan zo pah ve hrawng le voi ah khan hika kan rat tikah na pawng na kam nih cuti cu an ka ti lai timi kha phatnak chia hlah. Bawipa ka hmu sual lai lo tiah Bawipa tu ah na mit chia lengmang ko. Cucaah cun ko dengteo tein hon kan zoh tuah an ti ve nak si cu. An hon zoh hna tikah an chungah a ummi Jesuh Khrih ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak ka dako mizeng pa sin vong phan ve cu. Dengteo tein kan zoh hngami hi Pathian bia si. Dengteo tein kan zoh hngami hi Jesuh Khrih kan Bawipa si. Dengteo tein kan le fian hngami cu Thiang Thlarau in congh mi kan si. Bodyguard ṭha bik a ngeimi kan si hi zeitin hmanh philh hlah u. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka va kai lai. Ka va kal lai i ka pa nih bia a rak in kam hna bantukin bawmtu ka rak in thlah hna lai ti. A cu bawmtu cu Pentecost ni ah khuaruahhar in a zum a zultu hna sinah rian ṭuan cang. Nihin zongah rian a ṭuan peng. Nihin zongah rian ṭuan peng. A zumtu hna sinah lamkhat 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 paoh cu lang peng. An thlacamnak ngaih lo zeitik hmanh um bal lo. Paul nih a pawfahnak ca a pawfah damnak ding ca thla cam. Zeitindah Pathian nih ti? Ka vel hin na ca za ko ti ko thlacamnak leh cu ka vel hin na ca za ko ti. Khoika dah kuat? Rom thong ah dah ka kuat cu Pathian nih. Nehru siangpahrang nih a hngawng a cik. A ngaihchia maw? A ngaihchia lo cu. Peter zong Nehru siangpahrang nih lingtelen thlai a ngaihchia maw? Ngaihchia lo cu. Bawipa nih a ka umpi ko tiah khan dakaw a fak bikmi dantatnak thahnak an ton hmanh ah khan hmaipanh tein an ton khawh cu. Cucu teitu si dingah Thiang Thlarau umpimi kan si. Keimah zong a ka umpi, ka fale nan dihlak ten Thiang Thlarau nih umpi mi nan si dih. Thiang Thlarau umpi nan si dih. A cak tuk mi si usih law umpi kan va herh men hnga lo. Santlai lo te kan si Pathian nih a theih ko. Asinain a ṭhawng bikmi Pathian nih umpi mi kan si ve. Keimah lawng in nothing ka si kei cu. Pathian cu everything si. Nothing le everything van fot tikah cun keimah zong something ah ka cang ve. Hallelujah! Kha van chim to keimah cu nothing ka si. Ka Pathian cu everything si. Ka Pathian he kan umṭi tikah keimah cu nothing ka si ti lo. Something ah ka cang. Pathian le chunak pe hna seh. Hmaizarh ah kan tong ṭhan te lai.